Ketiko awak melihat ibu apak di rumah kematian, jenazah yang terbaring ibu apak di tengah rumah, di sinan kito tabayang pulo awak ka taka tu. Kini waden yang pai manyanguak kamari, mungkin sudah ko aden nan ka disilau urang lai. Ako ibu apak, mangkonyo manyanguak kematian itu adalah tamasuak memperbarui iman. Iyo, Mak? Ah, iyo tu harus tu kana dibaco lo doa. Ah, tagak di pintu rumah tu, Mak, nampak mayik di tangah rumah tu. Ah, doa mancaliak mayik. Allahummaghfirli abdika min azabil qabri wa azabin nar wa su'ali munkirin wa nakirin ma du'auna ilaika birahmatika ya arhamar rahimin. Tu doa mancaliak mayik, wak ka masuak tangah rumah tu. Ka naiak mak di janjang doa, nampak mayik ko yang dilampok jo kain panjang. Baco doa, Allahummaghfirli abdika min azabil qabri wa azabin nar wa su'alin munkirin wa nakirin ma du'auna illa ilaika birahmatika ya arhamar rahimin. Lansuang naiak ka rumah, Bu. Tibo di rumah, wak singkua lo ibu apak wajah mayik tadi. Wak caliak wajahnyo, alo doa mancaliak wajah mayik. Bu. Iyo, doanyo salamo ko mancaliak mati tu, mancaliak. Iyo, anak baco. Ah, mangkonyo amak-amak awak paralu mangaji. Lah, ningok bilo nyanguak lo. Kok dapek andaknyo amak-amak jo apak-apak pai manyanguak tu, bah, adalah sabagai maambiak iktibar, kafa bil mau'izah. Cukuplah dengan kematian kecek Nabi pelajaran untukmu. Ah, dibaco doa untuak mayik. Tadi doa mancaliak mayik tabujua. Kini awak dakok kinyo lai, Mak, disingkuan kapalo wajahnyo, dibaco lo doa je lai. Ah, doanyo. La ilaha illa huwal hayyul qayyum allazi la yamut. Ah, tu doa mancaliak wajah mayik tu, Bu. Ah, sudah tu baru lah dibaco doa, doa untuak mayik lai. Oh, kok padusinyo, oh, kok laki-lakinyo, Allahummaghfir lahu, kok padusi, Allahummaghfir laha. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim manzilahu waj'al jannata maswahu. Allahumma anzil ala maiti fi qabrihi nuran wa ni'matan wa maghfiratan wa rahmatan wa nuran wa nuran wa rahmatan ila yaumil qiyamati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufratin niran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ah, tu apo yang kau aja awak lai? Anu manai. Awak mandoa untuak mayik tu, mamak jo apak-apak, ka sudah awak singkuan wajahnyo, awak baco doa tadi, mancaliak wajah mayik, la ilaha illa huwal hayyul qayyum allazi la yamut. Kemudian awak baco doa tadi, Allahummaghfir lahu warhamhu, sampai ka ujuang. Doa lai, Allahumma anzil ala maiti. Ya Allah, turunkanlah ka mayik ko, ya Allah. Fi qabrihi, di dalam kuburnyo nanti, nuran, cahaya yang sangat terang, nikmatan, nikmat yang melimpah ruah, rahmatan, rahmat yang banyak, nuran, cahaya yang terang, wa maghfiratan, dan keampunan yang banyak, wa rahatan ila yaumil qiyamah, dan sanangnyo sampai hari kiamat tibo. Ya Allah, jadikanlah kubur si mayik ko, ya Allah, sebagai taman-taman surga, dan jangan Engkau jadikan kubur urang ko, ya Allah, sebagai kuruak-kuruak narako. Jadi, mak, salamo ko taka tu manyanguak. Allah, kok maknyo sepi dalam kesendiriannyo. Ah, karanonyo sepi, mangko balagolah sifatnyo nan duo, atau berdumpalah sifat jamal dan sifat jalal, sarato mangato Allah akan kalimah kun. Kudrat dan iradat ko balago. Diambiaklah ibu apak batu duo buah dek guru-guru awak. Ko mah rakan-rakan paham, ah. Supayo nak tantu dek awak sia nan kito nan sabananyo. Nah, kudaraik dan iradat. Kudaraik Allah, iradat Allah diibaraikkan sabuah batu, Pak, Bu. Jadi iman jo Islam ko nikmat nan gadang ko, Bu. Ko kurang na awak dapek nikmat ketek, iman lai nikmat nan gadang di Allah ka awak. Iyo nak, Mak? Yang mambuek awak rajin ibadah, ibu bapak rajin pai zikir, mendengarkan pengajian adalah nikmat iman. Kalau ndak ado iman awak, ibu bapak, ndak ado kito ka pai doh. Ko wirik-wirik sorang jo lah urang, mangaji-mangaji sorang jo lah urang, rancak lalok bagaluang lai. Ado nikmat yang kecil yang Allah berikan ka inyo, nikmat gadang ndak dapek di inyo doh. Jadi, mari awak-awak ko, amak-amak jo apak-apak yang rajin pai beribadah, mendengarkan pengajian ceramah agama, zikir akbar, zikir ateh nagari ko, ikolah nikmat gadang yang Allah agiah ka awak. Ado dorongan iman nan sabananyo. Alhamdulillah. Indak sadonyo urang mandapek iman tu, Mak. Bara banyaknyo manusia samajak Nabi Adam sampai kepada umat Nabi Muhammad, ribuan bahkan jutaan urang manusia, ibu bapak, semuakah yang Allah berikan iman? Tidak. Islam barangkali nyo, tapi iman alun tahu lai. Banyak urang Islam ko yang tak beriman, Bu. Kalau dicaliak KTP-nyo agama Islam, berimankah mereka? Belum tentu lagi. Hanya datang Islam, ibu bapak, tapi iman alun ado di atinyo lai dah. Mangkonyo iman dan Islam ko adalah termasuk nikmat yang paling besar yang Allah curahkan kabake awak. Basyukur awak, amak-amak jo apak-apak, ketika iman tu Allah berikan ka awak. Cek lah yang maantaan kito ka surganyo Allah, apak, iman ko lah. Seandainyo iman ko ndak ado, indak ado tiket ke surga. Ibu, nan kato 16 rukun syarat iman, joko tidak dapek dek kito nak 16, kito tidak beriman. Joko kito tidak beriman, tidak babongka di narako. Ha, ko lah, Mak. Jadi, iman ko lah, ibu bapak, bijo yang paling maha, intan mutiara yang sangat mahal, ibu bapak, yang Allah berikan kabake manusia ko. Seandainyo ado nilai iman ko dalam hati awak, ibu bapak-bapak, berapapun banyak dosa yang pernah kita lakukan, tingga secuil, ibu bapak, nilai iman nanti ko, ikolah yang akan maantaan kito ka surganyo Allah. Ibu, apolagi di saat kito ka mati nanti, iman yang paralu kito perjuangkan, Bu. Mak, oh, Mak. Ini nampak yang bola mak dah, kan? Tu di lakang lah mak agu nampak. Kalau malam, Mak, lain nak. Mangkonyo Nabi mangatokan, "Jaddidu imanakum." Perbaruilah imanmu, nan kato Nabi. Bagaimana caranya memperbarui iman? Salah satunyo banyak-banyak mambaco kalimah la ilaha illallah. Mano zikir tadi tu, Mak, awak baco, "La ilaha illallah, la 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 ilaha illallah." Di katiko awak banyak mambaca kalimah la ilaha illallah, iman awak tu akan baru kembali. Tapi maleh baco la ilaha nyo, iman awak tu manipis taruih, Pak, Bu. Alai. Untuk memperbarui iman ko, ibu bapak, banyaknyo kito menziarahi kubur. Ketika ada kematian di kampuang awak ko, ibu bapak, awak datang pai manyanguak, mancaliak urang mati. Dikabarkan urang lah dapek kaba, aduh, si anu tu lah berpulang ka rahmatullah. Spontan awak membaca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kemudian awak lansuang pai manyanguak ka tapek rumah duka. Pai manyanguak tu, amak-amak jo apak-apak, adalah sebagai untuk memperbarui iman nan sabana itu. Baa mangko mampabaharui iman awak? Katiko awak malihat ibu apak di rumah kamatian, jenazah yang terbaring ibu apak di tengah rumah, di sinan kito tabayang pulo awak kataka tu. Kini waden yang pai manyanguak kamari, mungkin sudah ko aden nan ka disilau urang lai. Ako ibu apak, mangkonyo manyanguak kamatian itu adalah tamasuak mampabarui iman. Iyo, Mak? Ah, iyo tu harus tu kana dibaco lo doa. Ah, tagak di pintu rumah tu, Mak, nampak mayik di tangah rumah tu. Ah, doa mancaliak mayik. Allahummaghfir li abdika min azabil qabri wa azabin nar wa su'ali munkirin wa nakirin ma du'auna ilaika birahmatika ya arhamar rahimin. Tu doa mancaliak mayik, wak ka masuak tangah rumah tu. Ka naiak mak di janjang tu, nampak mayik ko yang dilampok jo kain panjang. Baco doa, Allahummaghfir li abdika min azabil qabri wa azabin nar wa su'alin munkirin wa nakirin ma du'auna ilaika birahmatika ya arhamar rahimin. Lansuang naiak ka rumah, Bu. Tibo di rumah, awak singkok alo ibu apak wajah mayik tadi. Wak caliak wajahnyo, alo doa mancaliak wajah mayik. Bu. Iyo, doanyo salamo ko mancaliak mati tu, mancaliak. Iyo, anak baco. Ah, mangkonyo amak-amak awak paralu mangaji. Lah, ningok bilo nyanguak lo. Kok dapek andaknyo amak-amak jo apak-apak pai manyanguak tu, bah, adalah sabagai maambiak iktibar, kafa bil mau'izah. Cukuplah dengan kematian, kecek Nabi, pelajaran untukmu. Ah, dibaco doa untuak mayik. Tadi doa mancaliak mayik tabujua. Kini awak dakok ka inyo lai, Mak, disingkokan kapalo wajahnyo, dibaco lo doa je lai. Ah, doanyo. Bu. Oi. Patut maju aja, Mak. Lamo ndak ulang, ya. Sabanyak ko mati di kampuang awak, ka lupo awak. Ko lah bara ari ko main tanah mati yang guguan. Cah lah mati, cah lah mati, cah lah mati. Berarti kalau kito mangamalkan doa tu, apa doa tu, doa tu? Kan awak seringkali manyilau, manyanguak urang mati. La ilaha illa huwal hayyul qayyum allazi la yamut. Ah, tu doa mancaliak wajah mayik tu, Bu. Ah, sudah tu baru dibaco doa, doa untuak mayik lai. Oh, kok padusinyo, oh, kok laki-lakinyo, Allahummaghfir lahu, kok padusi, Allahummaghfir laha. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim manzilahu waj'al jannata maswahu. Allahumma anzil ala mayyiti fi qabrihi nuran wa ni'matan wa maghfiratan wa rahmatan wa nuran wa nuran wa rahmatan ila yaumil qiyamati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufratin niran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ah, tu apo yang kau aja awak lai? Ah, di mano, eh? Awak mandoa untuak mayik tu, mamak jo apak-apak, kasudah awak singkokan wajahnyo, awak baco doa tadi, mancaliak wajah mayik, la ilaha illa huwal hayyul qayyum allazi la yamut. Kemudian awak baco doa tadi, Allahummaghfir lahu warhamhu, sampai ka ujuang. Doa lai, Allahumma anzil ala mayyiti. Ya Allah, turunkanlah ka mayik ko, ya Allah. Fi qabrihi, di dalam kuburnyo nanti, nuran, cahaya yang sangat terang, ni'matan, nikmat yang melimpah ruah, rahmatan, rahmat yang banyak, nuran, cahaya yang terang, wa maghfiratan, dan keampunan yang banyak, wa rahatan ila yaumil qiyamah, dan sanangnyo sampai hari kiamat tibo. Ya Allah, jadikanlah kubur si mayik ko, ya Allah, sabagai taman-taman surga, dan jangan Engkau jadikan kubur urang ko, ya Allah, sabagai kuruak-kuruak narako. Ha, di mak salamo ko takah tu manyanguak. Atu namonyo manolong urang mati, mamak jo apak-apak. Ndak pingin nyangok-nyangok tota, ya kan? Kok kadang-kadang urang manyanguak, kadang-kadang pi tota, pi urang mati. Galak mangikiak ka apak-apak. Cito anjiang lai kan, pi urang mati kan. Kok banyak ibu-ibu apak-apak. Paduo, bang. Kafa bil mauti mau'izah. Cukuplah dengan kematian ko pelajaran untuk awak. Mungkin kini inyo nan awak caliak basamo-samo, mungkin sudah ko awak lo nan dijangok urang lai. Ako namonyo kematian ko, ibu bapak, adalah pelajaran untuk awak hidup. Iyo, Bu. Jadi, mamak ambo, etek-etek ambo, dunsanak ambo kasadonyo, bisuak kalau pai manjangok awak, tolong kito apa doa tu. Walaupun singkat, doanyo sangat hebat, ibu-ibu, bapak-bapak. Bayangkan doa. Turunkan, ya Allah, ka mayik ko di kubuanyo nanti setelah diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, sampai istirahat yang terakhir, liang lahat garan namonyo. Ha, tolong turunkan ka kubuanyo nanti, ya Allah, nikmat, rahmat, ampunan, cahaya yang terang, dan sanang sampai hari kiamat tibo. Ya Allah, jadikan kuburan orang-orang ko, ya Allah, sebagai taman-taman surga. Dan jangan Engkau jadikan kubur orang ini, ya Allah, sebagai kuruak-kuruak narako. Jadi, ibu bapak-bapak, kalau kito mangaji, pi manyanguak tu sabananyo luar biasa amal ibadat awak tu. Ha, sudah tu beko baru lo baco Yasin, Bu. Kok bisa baco Yasin cak tu, Bu? Bu. Oh, Mak. Liek doh baco Yasin bagi urang mati. Perintah Nabi, ibu bapak-bapak. Sebab nan surah Yasin ko adalah qalbu. Kullu syai'in qalbun. Tiok-tiok sesuatu tu punyo hati. Wa qalbu Qur'an, Qur'an Yasin. Bu, awak mangaji 30 minik nyo, Mak. Lengah, Mak, cito-cito, Mak, rugi. Kito mangaji hanya 30 minit. Zikir awak ko punyo aturan, ceramah 30 minit nyo. Kalau ndak lamo ceramahnyo hari Jumaik bisuak, Bu. Masajik. Malam bisuak, Buya dari, no, dari Yaman. Tapi kalau kini ko kito mangaji hanya 30 minit. Jangan buang-buang waktu, jangan kita sia-siakan waktu yang sedikit. Ibu? Iyo, Mak? Nah. Jadi, ibu bapak-bapak, awak pai manyanguak ko, setelah awak bacoan doa-doa nan tadi, ibu bapak, kemudian awak duduak, awak baco lo Yasin. Tamaik atau tidaknyo, Nabi mangecekan, "Kullu syai'in qalbun, wa qalbu Qur'ani Yasin." Tiok-tiok sesuatu ko punyo hati, Mak. Dan baramulo hati daripada Al-Quran, yaitunyo surek Yasin. Jadi, nan surek Yasin ko kalbu Al-Quran, ko hati Al-Quran. Katiko hati Al-Quran ko lah dapek dek awak, makna lain tabawonyo. Cungko manusia, ibu bapak, sajak di kapalo sampai ka kapu kaki. Kalau lah hati manusia tu nan dapek dek awak, mak, sadonyo ka taelo dek awak. Iyo ndak? Iyo, Bu? Umpamonyo seorang wanita nyo cantik, dapek hatinyo dek awak. Seluruh organ tubuhnyo ibu bapak akan bisa kita miliki. Takah kon hati apabilo dapek. Takah Al-Quran takah tu jo, Bu. Apabilo hati daripada Al-Quran tu lah ibu bapak nan kito baco sering kali mambaconyo. Nan lain tu ibu bapak lah tabawo jo nyo. Mangkonyo, di dalam kematian amak-amak ado urang maninggal dunia, awak bacokan Yasin. Di dalam kitab Jamal ambo baco, keterangan tentang mambaco Yasin di rumah urang kematian. Urang kini kan dulu kajinyo, kalau urang mati ko ndak paralu dikajian doh. Baa mangko ndak paralu dikajian, ndak sampai. Inyo lo nan maatur kajo tu nan lah, Mak. Hanyo nan awak doh, kalau untuak manyampaian tu urusan Allah tu. Nan jaleh dibacoan. Perkara sampai atau tidak itu urusan Allah, Mak. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Sedangkan manangisnyo awak lah sampai, Mak. Kecek Nabi dalam sebuah hadis, "Innal maita yu'azibu fi qabrihi bi baki ahlihi." Sesungguhnya mayat diazab dalam kubur lantaran ditangisi oleh keluarga yang tinggal. Di katiko ado kamatian, mamak jo apak-apak, awak manangis, mangaluarkan air mata boleh, nan dilarang adalah mangaluarkan suara. Mati induak awak, mati ayah awak, awak manangis. Tio manangih awak, ayah mak ma namo e, induak ma namo e, suami ma namo e, istri ma namo e mati. Siapa yang tidak akan menangis ketika ibunya mati? Tapi yang dilarang menangis itu apa? Mengeluarkan suara. Ajo tu. Tu ah. Yo. Ah, tu baru nangkuang dah tu. Oh, jauah, sia dah tingga aku lah. Ya. Ah, itu nan dilarang, Mak. Tapi kalau manangis, air mata jatuah, awak manangis, ibu bapak, karano kematian istri, kematian suami, kematian ayah dan bunda, kematian anak yang kita cintai, wajar awak manangis. Yang dilarang dalam Islam adalah manangis babijo ratok dalam fikih, Bu. Ajo turun, nangkuang-nangkuang dado. Ya, oi. Sia nan tingga aku lai. Ha, tu haram hukum itu. Ya, duo urang tadanga takah tu nangih. Tangguang ratok e. Mati laki nan tangguang ratok e. Beko lah takubua lakinyo, nyo manangih mereko mato e. Aduh, sia ganti lai, sia ganti lai. Awak katonyo apo tu, tangguang luluang e tu. Ah, jadi ibu bapak-bapak, menangis boleh, tapi menangis yang tidak mengeluarkan suara. Iyo, Bu. Iko mati sisianyo nangih e lah. Nah, nangih tu, cuma dulu lah. Ha. Si anu tu induak mati galak badareh je. Ha. Atau apo lagi laki mati. Oh, laki mati no galak e, nyo galak gadang e, nyarok laki mati je. Ha. Ajo manangis boleh, tapi tidak babijo ratok. Ibu. Nah, ko kaji ambo agiah. Jadi, ketika di dalam kitab Jamal ambo baco, siapa orang yang membacakan surat Yasin ketika mayat yang tabujua di tangah rumah, mah, wah, pai manyanguak diambiak dari Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Tamaik baco tendak, pokok baco Yasin. Oh. Siapa orang yang membaca surah Yasin di rumah orang kematian ketika mayat tabujua di tangah rumah, Allah jadikan satu huruf daripado Yasin di buah pak 10 malaikat. Di satu huruf, contohnyo, Yasin. Bara huruf dah? Yasin. Ya. Bara huruf tu Yasin? Duo, taruihlah duo, lai nak. Ha, beko panjangnyo kan Yasin. Tigo alif panjangnyo nyo. Tapi kalau hitungan hurufnyo, ibu bapak, duo huruf. Bara malaikatnyo? Allah jadikan 10 malaikat satu huruf daripado surat Yasin duo. Duo, 20 ah. Kalau tamaik kasadonyo, Mak, dari Yasin sampai, "Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun." Ado mulai, Mak? Ah, subhanallah. Ayo. Ah, sampai ka ujuang tu kiro-kiro bara hurufnyo tu, Mak? Bara huruf tu? Dari Yasin sampai tamaik. Ado ka sati huruf? Wah, bia. Taruhlah 1000. Bara, Mak? Nah, iyo, nyo hurufnyo nan ka dietong. Kiro-kiro awak takuan di mah, ado ndak 1000 huruf sado, eh? Atau 10 kali 22. Ayo. Awak takuan di lah. 1000 huruf je lah contohnyo, Mamak, dari Yasin sampai terakhir, 1000 huruf kali 10 ah. Nyo satu huruf 10 malaikat, ah. Bara malaikat tu? 10.000 nah. Hah? Sahuruf 10.000? Sahuruf 10 urang? Ya. 10.000. Ah, 10.000 malaikat, ibu bapak, yang Allah ciptakan dari huruf yang dibaca oleh orang yang pai manyanguak ka rumah urang mati, dibacoan Yasin satu huruf Allah jadikan 10 malaikat. Kemudian malaikat ko, ibu bapak, lansuang turun ka rumah duka. Bu. Bu. Jan mota. Malaikat ko lansuang turun ka rumah duka, mah. Inyo saksikan mayik yang tabujua di tangah rumah, nyo caliak basamo-samo dek malaikat. Malaikat yang Allah ciptakan dari surat Yasin satu huruf 10 malaikat, inyo mambuek saf di rumah kamatian ko, Bu. Inyo akan manyaksikan katiko mancabian kain kapan. Dicaliaknyo ibu bapak, labai mancabian kapan tu. Kamudian beko sampai mayik ko ibu bapak dimandikan dek urang siak di angku labai nan barampek. Katiko mamandian tu, mamak jo apak-apak, berdoalah malaikat nan banyak ko. Ah, nan katonyo, "Ya Allah, ya Rahman, ampuni juo lah doso mayik ko, ya Allah. Urang wakatunyo iduik mungkin banyak doso dan kesalahan. Ampuni juo lah dosonyo, ya Allah." Ah, urang diusuak jo mayik ko tadi ko. Sudah dimandian, mak, dikapani. Wakatu mamungkui jo kain kapan, malaikat pun manyaksikan. Beko manyumbayangan mamak, sato lo malaikat tu. Bauwek safnyo di balakang awak ibu bapak, barasa urang-urang ko dulu, baru malaikat di balakang ibu bapak manyambuang saf ka balakangnyo. 10.000 malaikat ibu bapak siang dari tamaik wak baco Yasin dari awal sampai akhir, 10.000 malaikat yang turun ka rumah duka ibu bapak. Satonyo mamandian, satonyo mancaliak mancabiak kapan, satonyo manyolatkan. Kemudian ibu bapak katiko diantaan ka rumpuik nan layua, ka tanah nan lambang, sampai istirahat yang terakhir, malaikat nan 10.000 ko ibu bapaknyo mairiang tu di balakang. Seandainyo Allah bukakan mato awak ibu bapak, indra keenam awak, kasa awak tabukak, nampak malaikat tu mairiang di balakang tu ibu bapak. Sampai diantaan dek malaikat ko ibu bapak ka pintu kubua. Di saat awak diluncurkan mamak jo apak-apak ka alam kubur, di sinan malaikat ko badoa lo kembali kepada Allah. Ya Allah, ya Rahman, ampunilah doso Pulan bin Pulan ko, ya Allah. Salamo iduik di ateh dunia, banyak salah dan doso nan nyo karajoan. Nan kini nyo masuak ka alam kubur, ya Allah. Ampuni sagalo dosanya, ya Allah. Malaikat yang maminta ampunan. Indak main-main doh, Mak, baco Yasin dalam kamatian ko. Jadi, kok ado kamatian urang misuo mamak, tolonglah baco Yasin. Kok ndak, pi manyanguak atau tapageh, tapi mati. Cito bini je sinan, tu bara apak nyo ko. Tu batambah banyak ni, Mak. Kok sahari 10 urang baco Yasin. Iyo, nyo. Tambah banyak. Oh, nyo, ado ka 1.000 urang baco. Kali dia mamalin deh. Itu kan surang urang nan mambaco tu. Kok duo, ah? Kok tigo, ah? Satu, ah? Kok barombong tibo, kan? Ha, jutaan malaikat ibu-ibu apak-apak, ndak ribuan lai, jutaan. Ah, ndak, kalau nan sabanta ko katiko mayik tabujua, urang mati tu lai pahalonyo ko lai tu. Kalau lah masuak nyo ka liang lahat tu lain lo pahalonyo lai. Dibaco Yasin ibu-ibu apak-apak, tetap pahalonyo akan Allah berikan. Ya nak? Apa ya, Mak? Sedangkan tangih sajo Allah sampaikan kapado urang mati, kok konon tahlil. Kini urang mamak jo apak-apak kan kato, "Ah, payah men nyo. Kalau lah mati, iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu." Kalau lah mati anak Adam, putuih sagalo amalnyo. Aku kaji urang kini, ibu apak-apak. Jawaban dia, yo lo. Iyo, Mak. Kalau lah mati anak Adam, dia putuih kajonyo, malah ka kajonyo lai. Kok ado juo lah mati, mah kajo, mah kabuih lai, lai. Yo. Tadinyo mati. Bisuak nampak lo nyo kalua. Penting kan tu. Mamajak sawah, eh? Mamajak sawah. Ha, tu hadis batua tu, apabilo mati anak Adam putuih sagalo karajo. Betul. Ndak ado lah mati tu bakajo tu. Ya, ado mati bakajo mah. Ado sia nan karajo? Keluarganyo, malamang keluarganyo, mandoa anak-anaknyo, maimbau urang siak, kanakannyo. Jadi, urang mati, ibu bapak tidak akan bekerja lagi. Apabila mati anak Adam putuih sagalo amal, terkecuali tiga perkara. Yang pertama, anak yang soleh, yang mendoakan kedua orang tuanya, yang ketiga, sedekatun jariyatun, sadakah jariahnyo, kok ado urang gotong royong musajik, satonyo baco simin, selagi dipakai musajik tu urang, pahalo mangalir ka inyo apabilo nyo mati. Nah, duo lai. Ilmu yantafa'u bih, ilmu yang bermanfaat, yang pernah nyo ajan ka urang. Ya, jadinyo Fatihah ciek ka surang. Ha, pek urang tu. Nyo mati. Selagi dibaco Fatihah ka urang, dapek pahalonyo tarawih. Ako sudah hadis ko, ibu-ibu bapak. Bukannyo awak mandoa kamatian ndak buliah lai lah. Ko kadang-kadang apak tango mamak bara tu sedihnyo. Induak sandiri, ibu bapak-bapak bagian ka bawah tu mati, ndak didoaan, ndak. Bayanglah tu. Inyo santiang lah nan keceknyo ibu bapak, kajo tu nak lalu nan diaturnyo. Ndak sampai. Ha, jadi ibu bapak-bapak, banyak kaji yang harus kito pelajari. Jadi ibu bapak-bapak ambo nanti, kalau kito ado kematian, mari kito amalkan kaji. Tibo di pintu, baco doa, "Allahummaghfir li abdika min azabil qabri wa azabin nar, wa su'alin munkirin wa nakirin, ma du'auna illa ilaika birahmatika ya arhamar rahimin." Masuak ka rumah, disingkuan wajahnyo, dibaco lo doa, "La ilaha illa huwal hayyul qayyum allazi la yamut." Dibaco doa lai, tampuang tangan, "Allahummaghfir lahu warhamhu," kok nyo laki-laki, kok padusi, "Allahummaghfir laha." Alai, "Allahumma anzil ala maiti fi qabrihi nuran wa ni'matan wa maghfiratan wa rahmatan wa nuran wa rahmatan ila yaumil qiyamati birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al qabrahu raudatan min riyadil jannah, wa la taj'al qabrahu hufratan min hufratin niran, birahmatika ya arhamar rahimin." Ah, tu dibaco Yasin lai. Baru namonyo awak manolong urang mati namonyo. Ndak pi moto tapagil, ndak mancari aibnyo doh. Ado lo kadang-kadang urang mati ko mancari aib urang mati, ndak buliah. Urang lah mati ndak buliah dibaco aibnyo, Bu. Caliak dalam kitab fikih. Haram hukumnyo mambaco aib urang mati. Pokoknyo pazina, nyo paampok, pacakak, pambunuah urang, sagalo macam, katiko nyo lah mati, ndak buliah dibaco aibnyo lai, Bu. Tantu yo nyo lai. Ko kadang urang lah mati, baco jo buruaknyo. Yo, Mak? Mujua sano tu mati. Lah pinang urang panjek tu malamnyo. Mati urang pabujiang tu lai. Ko dapek urang lah mati tu, Mak, eloknyo nan ka disabuik lai. Iyo, Bu. Nan mamak ka banyak nan pabunjiang. Iyo, Bu. Iyo. Alai kaindahan awak, iyo pabunjiang. Jadi, kalau lah mati urang jadi macam nak, Bu? Ako urang pampok nanyo, pangicuah na, sagalo macam doso kajonyo ndak cocok doh. Antok-antok urang diam. Kok dapek eloknyo baco lai. Biarnyo pulang ibu bapak ka akhirat tu urang yang baik. Kok dapek wakatu jenazah tabujuak, Mak, sabalumnyo diantaan ka kubuanyo tu, ha? Wak kecek tu, sapakaik kito sanagari sadonyo, bahwasonyo apak kuak, nyo mati di usianyo sekian, anaknyo sekian yang ditinggalkan, istrinyo yang ditinggalkan. Hari ini sapakaik awak mangatokan apak ko urang elok. Yo, kecewa sanagari. Barangkeknyo ibu bapak dalam kaadaan elok. Yo, Mak? Yo, Bu? Banyak kaji mati ko, Mak, banyak. Samalam awak makak kaji kamatian, ibu bapak dah sudah, bayanglah tu. Ndak basawak, nak sapakaik kito, bapak ko maningga, urang elok. Iyo. Iyo, ado. Pokoknyo dek basawak tu. Iyo. Iyo, kan tu? Sapakaik awak, wah. Apak ko mati nyo urang elok, sapakaik awak tu. Iyo, kecek awak. Alah, lah dituliskan inyo urang baik berpulang ka rahmatullah. Atau mangkonyo mamak angku datuaknyo mangecekan, sabalun diantaan ka rumpuik nan layua ka tanah nan lambang, partamo minta maaf dulu. Salamo iduik di ateh dunia, namonyo capek muncuang lah takatokan, capek tangan lah tajamboan, capek kaki lah talangkahan. Tasingguang bakeh ka naiak, talantuang bakeh ka turun, namonyo manusia, indak lupuik daripado kasalahan. Baa di kito ateh namo nagari ko, sapakaik awak mambari makan maaf. Sapakaik, abih sadoanyo ateh namo nagari. Apo tu, Mamak? Atu namonyo pertolongan terakhir bagi kito yang pai manyanguak. Di manyanguak ko banyak aturannyo, Bu. Apolagi satolah manyolatkan. Pernah basuo ambo dalam sebuah kitab. Siapa orang yang menyolatkan orang yang mati, maningga urang, wak sato lo manyolatkan. Kok jadi imam wak jadi, kok jadi makmum wak jadi. Pokok sato manyolatkan ibu-ibu. Siapa orang yang ikut serta menyolatkan orang mati, Ibu Bapak, mangko laksana inyo sudah melaksanakan haji 70.000 kali. Bukan main-main tu, Pak. Awak kadang-kadang maleh tu manyumbayang urang mati tu. Asal aman ka labai. Ha, labai doh. Oh, tigo je. Anak bedo na balai, awak anaknyo induak mati, indak sato nyumbayang di apak awak. Bayanglah tu. Induak awak yang mati, ayahanda awak yang maninggal, malah kito ndak sato manyolatkan. Padahal patolongan yang tarakhir awak untuak inyo mah. Barangkali doa anak yang soleh yang langsung diterima Allah mah. Doa seorang soleh, anak yang soleha, indak ado antaronyo ibu bapak terkecuali Allah sampaikan. Langsung doa ko sampai kepada orang tua awak. Ha, ko mati induak awak, ya, sato lo nyumayangan. Ko dapek awak mamandian. Ya ndak? Minimal manyolatkan awak sato. Jadi manyumayang urang mati ko gadang pahalonyo, Mak, gadang pahalonyo. Makin banyak orang yang manyolatkan, makin baik. Ado ibu bapak 40 urang yang sato manyolatkan urang mati ko, ha. Dalam nan 40 urang tu, Mak, wali Allah sorang. Tapi ndak tantu doh di ma Allah latakkan walinyo. Ado 80 urang, Mak, dua wali Allah. 120 urang, Mak, tiga wali Allah. 160 urang, Mak, empat wali Allah. Kok baribu manyolatkan ibu bapak, bara wali Allah yang ikut serta di dalamnyo. Siapa yang wali Allah? Di antara orang yang manyolatkan itu ada wali Allah. Tapi ndak tahu tu, tu rahasia Allah, Mak. Nah, wali Allah ko baa? Wali Allah ko, Mak, iyo samato-mato ikhlas nyo mandoa kapado Allah, ilang pandangannyo ka alam, lanyap pandangannyo ka tubuah, nyatonyo mangingat Allah, ibu-ibu, bapak-bapak, ko nyo wali katiko itu. Mak, jadi wali ko kadang-kadang awak-awak ko bisa lo jadi wali, Bu. Tapi tong detiknyo, zikir awak bisa jadi wali katiko itu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyo ndak takana dek awak dunia tu. Ilang pandangan ka tubuah, lanyap pandangan ka alam, ibu bapak, ilang tubuah nan kasa, nyato tubuah nan alih, Muhammad namonyo. A'yan Sabita namonyo. Yang taruih mangingat Allah, ibu bapak, ndak ado satu pun ingatan, melainkan Allah semata-mata. Ikolah wali awak katiko itu, ibu bapak-bapak. Cuma kan sulik maraih yang takah itu. Urang zikir no, jan ka tu nan lah, lalok malahan. Ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim, nyo mereka. Ado nan dari awal, Mak, kadang-kadang zikir mah tu manyalang lah kadang tu. Ado lah model komen tunggak sajo awal tu. Lamak laloknyo zikir. Di rumah jo kasua nan taba jo banta nan empuk, tak lalok matonyo. Di musajik urang zikir ibu bapak malah bagaruah mato lalok. Ba magai. Aduh, karano kito ndak mangingat Allah, mangkonyo takantuak awak. Cubo mangingat Allah. Awak resapi zikir awak tu. Awak ingek Allah, Mak, tidak bakalan takantuak mato awak tu. Tapi malewainyo awak zikir lidah mambaco la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi nan takana kabau, takana itiak, tabayang pakarjaan, tabayang anak di rumah, tu amuah lalu tu. Ha, amuah mode tu. Tapi kalau Allah yang kita ingat, tidak akan pernah mengantuk orang yang mengingat Allah. Ya ndak? Apolagi duduak lo ka dikura, ibu bapak. Dikura diri tu manyalang awak bazikir lu, ndak akan takantuak, tidak akan pernah panek. Dan sabanta zikirnyo lah, tu lah ni, panek dia nah. Kadang-kadang ambo marasokan ibu bapak-bapak, amak-amak ko kelelahan tu, ambo pacapek jo zikir tu lai. Yang taraso tu, kadang-kadang amak-amak ko yang lelah, banyak takantuak, tu taraso tu, ambo pasingkik mah zikir lai tu. Nah, biasonyo 33 jadi moleh lai. Pindah, capek, eh. Aku amak-amak ko lai maleo, kasian nampak. Ha, ni pacapek lo. Ayo nak, urang lalok kadendangan. Malamak lalok aja. Jadi, ibu bapak, orang yang lalok dalam berzikir tu apo? Orang yang tidak mengingat Allah. Ibu? Iyo, Mak. Tapi alhamdulillah, pahalo tetap ado. Jan sampai lo, Mak, ni bisuak ka pai lai deh. Ado ni sindir ungku taruih. Ha, di sini ungku dah kecek. Yang mamak ko ni murah lo sakik ati ka ungku. Dah biso ko dah pai lai deh. Ado ni sindir ungku utang deh. Ha, ado ni sindir ungku. Ampang nan takalok baco-baconyo. Ambo ni ibu bapak-bapak, iyo memang kadang-kadang zikir tu nyalang batua sakali caliak jamaah. Allahumma sholli sholatan. Nyalang batua. Weh, lalu gitu. Ayo. Ado, ado. Pahalo tetap ado mah. Kalau masalah pahalo, jan ragu mak lai. Baniaik juo mamak tadi mah. Di urang beko malam zikir sampai suku, ah. Ni baiknyo. Lah ditulis pahalo dek malaikat satu buah pahala. Nampak mak lai lo. Maniaik e siang tadi. Pek kaba yang beko malam zikir sampai suku, Ungku Imam Sidi mimpin, ni baiknyo. Ha. Lansuang mak dicatat dek malaikat satu buah pahala. Bayanglah mak tu. Kironyo malam ari ibu bapak, yo tibo siko duduak di tangah bacu. Wah. Lalu zikir lah tu. Duduak nyo sudah dapek pahalo 10. Bayanglah bapak tu. Alun mambaco, "Ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim, ya Allahu ya Qadim." Alun baco tu gero. Ungku lun ni boleh lah nyo dulu. Lah dapek pahalo 10. Bayanglah mamak tu. Tu lo pangasih panyayangnyo Allah ko. Kalau bakarajo lah pambawo 10. Apo lagi ko sahai, diunian duit kumuanyo. Gaya awak tu sudah ko nda. Nio zikir. Bara kiro-kiro pahalo ibu bapak yang Allah berikan ka awak. Setiap bacaan zikir ko ibu bapak dari awal. Istighfar. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Ambo baco dalam hadis. Siapa orang yang membaca istighfar, indak na balaguan. Astagfirullahalazim. Astagfirullahalazim. Tu ndak balagu tu. Cedua. Kini balendang lai. Astagfirullahalazim. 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 Di dalam kitab Mukhtasar Hadis ambo baco, siapa orang yang membaca istighfar, satu kali baca istighfar, dapek pahalo tigo, dapek keuntungan tigo. Allah akan berikan keuntungan tiga perkara ka awak apabilo kito melazimi membaca istighfar. Kecek istighfar pahalo lo mah. Alun meko la haula, alun la ilaha anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Bara tu sekitar 20 macam doa mamak tu, semuanya ado tujuan ciek-ciek. Ko untuak ko, ko untuak ko, ko untuak ko, ko untuak ko. Bapahalo saudara tu. Mangko je lalu, ah. Iyo dibaco jo lidah neh. Ba mangko baco di lidah, ado beko mamak nan doanyo dibaco beko. Ado beko nan ndak pakai mutakalim, tu sorang-sorang. Kalau nak baco, ndak dapek awak tu. Namo nampang tu. Nyo kan ado beko ado nan pakai mutakalim namonyo. Mutakalim tu basamo ah. Yo nak? Jadi tigo, orang yang melazimi membaca istighfar, astaghfirullahalazim, tigo yang Allah berikan keuntungan ka awak. Yang pertama, Allah akan keluarkan kito daripada penderitaan. Penderitaan hidup awak sangaik banyak, ibu-ibu, bapak-bapak. Kesusahan hati awak banyak, mak-mak. Istighfar ko awak baco, ilang penderitaan hati. Ibu, hati awak ko terobati dinyo, mak. Kalau hati lah terobati, hati ko ndak jahek doh. Hati awak ndak pambingik, hati awak ndak busuak hati, hati awak ndak takbur, hati awak ndak ongeh. Aduh, karano hati ko lah kito basuah jo istighfar. Ibu? Yo, Mak? Yang kedua lai, Allah akan hilangkan kedukaan dalam kehidupan awak. Hilang kedukaan hidup. Yang katigo, Allah akan berikan rezeki min haitsu la yahtasib. Allah akan mendatangkan rezeki kepada awak, razaki yang tidak disangka-sangka. Ni tigo keuntungan mambaco istighfar mah. Bukan main-main, mah, istighfar tu, walaupun kito dendang samo, "Astaghfirullahalazim." Tigo untuang tu, mah. Iyo, Mak? Iyo, Bu? Ah, bara katinyo muko duo tu, ah. Sudah tu alai. Astaghfirullahalazim li abi wa ummi, astaghfirullahalazim li abi wa ummi. Awak maminta ampunkan doso induak apak awak. Allah, ya Allah, ampunilah doso ibu dan ayah ambo, ya Allah. Ya Allah, ampunilah doso induak ayah ambo, ya Allah. Ayah ambo mungkin barangkali pendosa, ibu ambo barangkali pendosa, ya Allah, ampunilah dosonyo, ya Allah. Iyo, Mak? Lah mati nah induak apak awak, awak minta ampunnyo tadi. Hidup juo takah tu juo. Alai. Astaghfirullahalazim li syaikhi wa ustazi, astaghfirullahalazim li syaikhi wa ustazi. Ya Allah, ampunilah dosa guru-guru aku. Guru-guru awak yang pernah bajaso ka awak, kalau ndak dek guru, mah, awak ndak akan kenal dengan Allah. Kalau tidak dengan guru, kita tidak kenal dengan Islam. Gadang jaso guru ko, Mak. Mangkonyo awak minta ka Allah, ampuni juolah doso guru ambo, ya Allah. Ya, Mak? Takon ndak badoso lo guru awak tu? Bu. Bu, Bu. Ndak badoso guru, Mak? Ndak ado urang ndak badoso kini, Mak. Eh, alenyo. Ungku buya, ndak badoso lah calai tu dah. Ni ndak badoso tu cek Nabi Muhammad nyo. Labiah badoso tu, eh. Iyo, Bu. Ah, mangkonyo awak bermohon ka Allah agar Allah ampuni dosa guru-guru awak. Kok ado?